Gei Connah yma yn Stadiwm Go Goodwins yn Llandudno, a mae Harry Franklin syth i mewn yn y gyfle cynnar i Gei Connah ac y ffyrddiad y braidd yn dro mor bel yng nghefn yr hwyd. Ar ôl 2 eiliad ar 15, mae amddiffyn y cofis di gael ei dal yn cysgu. Y dechreuad delfrydol i dîm John Disney, ond y dechreuad gweitha posib i'r cofis. 30 munud. O'r anna'r gyntaf di chwarae Josh Locke ar gig gornel tuag at y post. Un peth a mwyn i'r beniad. Mae'n nghefn yr hwyd. I gamodd o ar gefn Jacob Cook. Dwi'n meddwl ar y post un pella. A'i beniad bywerus o. A'r ymdrechion am ddiffyn Gei Connah ar y llinell. Yn darganfod cefn yr hwyd. Mooney. Basio lwybr Sac Clark to cefn i Jacob Jones. Clark. Chodi fyny tuag at y post un pella. Fe o'n disgyn i Chiselwich. Chiselwich ar ergyd rymus ar golwr. Margerton dal i afal ar hwnna ar yr ail gynnig. Tynnu'r pwyth fel arni ddechrau. Edwards yna flaen Gossett. Callum West yn ffigur fyny lle di'r chwarae i Rhys Hughes. O'n bas llac am Morgan Owen. Edwards yn lle di'r chwarae. Yna Gei Connah yn fanna. Oes ma yna. Morgan Owen, oedd hi'n bas llac. A rwan, yn y gyfrifoldeb gan Rhys Hughes. Llain y 10 munud o'r hanner cyntaf meddill. Hughes yn ebyn Roberts. Hughes, cyfyn i ffordd Roberts yn mynd yr ffordd cywir, ond yr ormod o bwer. A cywirdeb yn y Gei Connah. A mae Gei Connah dim dyn ôl ar y blaen yma. Franklin. Sodliad wych i Noah Edwards. Edwards, mae wedi cael ei faglu unwaith yn y cwrt Cosby. Mae'n thyrru nôl tuag at Callum West. West ar ei droed chwith i Abdi Sharif ar ergyd yn fler ac yn wyll. No shots! Gyffred ag yn Edwards am yn troi na yn y cwrt Cosby. Chwilio ryddhau Franklin sodliad wedyn. Josh Locke i'w lwybr Gossett, ond braidd y cefn i Gossett oedd hi. Franklin dadyn i llymeddiant, ond ddim trosiad. Harry Franklin sgwar i Callum West. Y dacl yn cael amseru'n berffaith gan Phil Mooney. Sharif chodi fyny tuag at y postyn pella yn allan yn gig gornel. Mi o raid i Phil Mooney amseru'r dacl yma. A mi nath o yn berffaith. Mooney. Colli'r meddiant West. Chwilio ryddhau. Franklin yn codi ben ar Rhys Hughes. Tu cefni Morgan Owen mewn i'r cwrt Cosby. Hughes ar ei droed de. Yr ergyd yn taro yn efo Phil Mooney. Mae'r cyfle'n cael ei wastraffu gan Hughes yn fan yna. Torro'r bêl sydd at Mooney sydd bod yn gadarn yn yr amddiffyn heno. Mae'n dildyr Gei Connah yna. Groesiad gan Hughes tuag at Franklin. A wedyn Conor Robertson gwir o hwnna dros y traws. Doedd hi'n hawdd i'r golwr yn diwedd. Cofis bron yn cael ei dal yn cysgu o'r gig gornel sydyn. West yn ryddhau Franklin. Franklin brasgamu tuag at y cwrt Cosby. O, chwilio ryddhau. Ond y gyfle mae Noah Edwards yn mynd cyn glwb. A wedyn rwydr drydedd. Gol i Gei Connah. 2 funud ar 20 o'r ail hanner di chwarae. Ond mi orffennodd Noah Edwards yn glinigol i ymestyn mantais Gei Connah yma. Franklin ar berniad Callum West. Oedd yn bwysig ar Mendes West. A fan y bedwaredd. Amddiffyn Caernarfon am Hoffman. Y bêl cael ei ffenio ymlaen. Mendes ar war Callum West. A mi nath yr ymysodwr ddigon, mi ddigon cry. A wedyn jyst yn pasio'r bêl heibio i Conor Roberts. Mae'n dod ddrwg i waith i'r cofis yma. Gweda, lawio yna ag yr Owen i ffigur fyny. Owen torri mewn ar ei droed de, mae'n gallu taro nhw'n Rhi Owen. Mae'n dweud hawdd i Margerton. Clark. Chwilio ryddhau Rhi Owen yn y cwrt Cosby. Owen cael ei faglu fan'na. Oedd ag i corsmoti beth dyfarnwr. Efo clwstwr eich rhyw o'i flaen. Mae angen cymorth gan ei gymhorthydd ochr bella. A cic gol ydy'r penderfyniad yn y diwedd. Chiselwich. Locke. Dal ar meddiant. Darren Thomas yn ôl i Josh Locke ar ymyl cwrt Cosby.
Mae'n colli'r meddiant. Mendes yn adennill y meddiant yn wych. Groesia dod i mewn. Teg at rwy Owen. Mae'n glinigol. Gol gysur fydd i'r ymysodwr ifanc ar fenthyg o'r Wrecsam.